Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս ամեն, հայ մեր, որ երկինս ես, Սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցե արքայություն քո, եղիցին կամք քո, որպես երկինս և երկրի։ Ըսած մեր հանապազորդ, տուր մեզ այսօր, և թող մեզ սպարդիս մեր, որպես և մեկ թողունք մերոց պարտապանած, և մի տանիրս մեզ ի փորձություն, այլ փրկյաս մեզ ի չարե, զի քո է արքայություն և զորություն և փառք հավիտյանս, ամեն։ Տեր Աստված փրկության իմո, ի տվե կարդացի և ի գիշերի առաջի քո։ Մտցեն աղոթքի առաջի քո Տեր, խոնարհեսի ունկն քոյ խնդրվածին, փառք Հոր և Որդվո և Հոգվույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն, և ևս խաղաղությանս Տեր աղաչես ու կնկալգեցո և ողորմյա։ Օրհնություն և փառք Հոր և Որդվո և Հոգվույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Ի կարդալ իմում լվար ինձ Աստվածս արդարության, ի նեղութենե ինձ անդոր արարեր ողորմյա ինձ և լուր աղոթից իմոց։ Որդիք մարդկան մինչև երբ եք խստասիրտ, ընդես իրեքս նորություն և խնդրեքս ստություն։ Ծաներուք զիս քանչելի սարար Տեր Սրբոն յուրում, և Տեր լվիցե ինձ ի կարդալ իմ ումարնա։ Բարկանայք և մի մեղանչեք, զոր ինչ ասեք ի սիրտս ձեր, հանկողինս ձեր զղջացարոք։ Մատուցեք պատարագս արդարության և հուսացարուք ի Տեր։ Բազում կասեին, թե ո ցուցե մեզ ըստ բարություն տյառն, նշանեցավ առ մեզ լույս երեսաց քոց, և ետուր ուրախություն սրտից մերոց։ Ի պտղոց օրենոք իմբո և ձիթո յուրյանց, լցուցերս նոսա, խաղաղությամբ հայս և իսույն ննջեսուք և զարթիցուք, զի դու Տեր միայն առանձին ուսով քո բնակեցուցերս մեզ, փառք Հոր և Որդվո և Հոգվույն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Շնորհյալ ես, Տեր, ի գիշերիս երկնայինս խաղաղություն քո և բահյաս մեզ ի պատրանաց թշնամոյն ամենահասոնության Սուրբ Խաչի քո, Տեր Աստված փրկության իմո ի տվե կարդացի և ի գիշերի առաջի քո, մտցեն աղոթքի առաջի քո Տեր խոնարհեսու ունկն քո ի խնդրվածին, եկեսցե առ մեզ Տեր պահպանի քեն և պահեսցես մեզ ամենայն ժամ, առաքյա ի մեզ Տերը զորություն Սրբո Խաչին, որ պահեսցես մեզ ամենայն ժամ, արժանի արա Տեր զերենքս այս խաղաղությամբ և առանց փորձությանց անցոս մեոք, արժանավորյա Տերս գիշերս այս խաղաղությամբ և առանց մեղաց պահելովս մեզ, ընդ մեզ Տեր Աստված գիտաշի կետանոս և պարտեցարուք զի Աստված ընդ մեզ է, և լվարուք զայս ի ծագած մինչև ի ծագս երկրի, զի Աստված ընդ մեզ է, և հզորացյաք պարտեցարուք զի Աստված ընդ մեզ է, և զի թեպետ և դարձյալ զորանայք, դարձյալ ի պարտություն մատնեսչիք, զի Աստված ընդ մեզ է, և ըստ խորհուրդն զոր խորհիք, խափանե Տեր, զի Աստված ընդ մեզ է, և ըստ բանն զոր խոսիք, մի մնասցե առ ձեզ, զի Աստված ընդ մեզ է, և քանզի երկյուղե ձեր մե մեկ ոչ երկիցուք և ոչ խռովիցուք, զի Աստված ընդ մեզ է, և ըստ Տեր Աստված մեր փառավոր արասուք, և նա եղիցի մեզ երկյուղ, զի Աստված ընդ մեզ է, և։ Երկուսացյալ եղիցուկ մեկինա, և նա եղիցի մեզ ի սրբություն զի Աստված ընդ մեզ է, և հուսացյալ եղիցուկ մեկինա, և նա եղիցի մեզ ի փրկություն զի Աստված ընդ մեզ է, և ահավասիկ ես և մանկունք իմ զոր ետ ինձ Աստված, զի Աստված ընդ մեզ է, և ժողովուրդ, որ նստեն ի խավարի, ետեսս լույս մեծ զի Աստված ընդ մեզ է, և որ բնակյալ եք ի խավարի և ի ստվերս մահու լույս ծագեսի առ ձեզ, զի Աստված ընդ մեզ է, և քանզի մանուկ ծնավ որդի և տվավ մեզ, զի Աստված ընդ մեզ է, և որոյ իշխանություն յուրի վերաուսոց յուրոց, զի Աստված ընդ մեզ է, և որ կոչի անուն նորա մեծի խորհրդո հրեշտակ, զի Աստված ընդ մեզ է, և սքանչելի խորհրդակից, զի Աստված ընդ մեզ է, և Աստված հզոր իշխան, զի Աստված ընդ մեզ է, և իշխան խաղաղության, Հայր հանդերձելո հավիտենին, Տեր Աստված ընդ մեզ է, և Հոր և Որդվո և Հոգւոյն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Ի մերձենալ հերեկոյիս համբառնամքս ձեռս մեր ի սրբություն, զոր ինչ մեղաք այսօր խորհրդով, բանիվ կամ գործով, ի հանկողինս մեր զղջանալով, խոստովան լինելով, ըստ գաղտնի սրտից մերոց, ծածկագիտիդ Աստուծո հուսալով հողորմություն քո, և մեկ միաբան գոչեսուք, հիշյա մեզ Տեր, հորժամ գաս արքայությամբ քով և ողորմյա մեզ։ At the approach of this evening, we lift up our hands in holiness and trusting in your mercy. We repent for whatever sins we have committed today in thoughts, words, or deeds, confessing the secret of our hearts to you, O God, who knows all secrets. And with one accord we cry out, saying, Remember us, O Lord, when you come in your kingdom, and have mercy upon us. Եվ եւս խաղաղությանս Տեր աղաչեսոք, գոհացարուք ըստ Տյառնև, որ յուրով ողորմությամբ առաջնորդյաց մեզ ի գործս տվնջյան, և շնորհյաց մեզ միաբան գալ հասանին ի նավահանգիստ գիշերիս, և մենք ամենայն ժամ աղաչեսուք ըստ մարդասերն Աստված, լինենք պահապան անձանց մերոց, և նա յուրով ողորմությամբ պահեսցես մեզ, և առաջնորդյալ հասուսե յուր բարության հանգիստն, զոր խոստացավ սիրելյաց յուրոց ճշմարիտն Աստված, Հիսուս Քրիստոս, Տերն ամենակալ կեցուսե ողորմեսի։ Կեցո Տեր, ըստ հանգիստ գիշերիս խաղաղությամբ անցուցանել հավատով, ի Տյառնե խնդրեսուք, շնորհյա Տեր, ըստ հրեշտակ խաղաղությամբ պահապան անձանց մերոց ի Տյառնե խնդրեսուք, շնորհյա Տեր, ըստ քավություն և ըստ թողություն անձանաց մերոց ի Տյառնե խնդրեսուք, շնորհյա Տեր, ըստ սրբո խաչին մեծ և կարող զորություն օգնություն անձանց մերոց ի Տյառնե խնդրեսուք, փառք պատվական սուրբ խաչի քո Տեր, և ևս միաբան վասն ճշմարիտ և սուրբ հավատույս մերո, ըստ Տեր աղաչեսոք, Տեր ողորմյա, զանձինս մեն ևս միմյանս Տյառն Աստուծո ամենակալիդ հանձնարարսոք, քեզ Տյառն ընդանձն եղիցուք։ Ողորմյաց մեզ Տեր Աստված մեր ըստ մեծի ողորմության քում, Աստծո ամենեքյան միաբանությամբ։ Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա։ Տեր բարերար, որ մեծավ գթությամբ քով պատրաստեցեր ըս հավիտենական հանգիստն առաքինությամբ աշխատելոցս և կոչեցեր առ քեզ քաղցր ձայնիվ ըստ ծանրաբեռնյալսն և ըստ տաժանյալսն մեղոք, հանգիստ նոցա խոստանալով։ Շնորհյա և մեզ, Տեր, անխռով խաղաղությամբ ըստ գիշերս անցուցանել և ի ծանրութենե մեղաց զաշխատյալքս ապահովյա ողորմությամբ քով և արժանավորյա մշտնջենավոր հանգստյանն ընդամենայն սուրբս քո և գոհանալով փառավորեսուք ըստ քեզ ընդ Հոր և ամենասուրբ Հոգւոյդ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Խաղաղություն ամենեցուն։ Աստուծո երկիր պագեսուք։ Պարգևատու բարյաց և աղբյուր խաղաղության, Տեր Աստված մեր, համենայն սատանայական խռովությանց խաղաղացո ըստ միտս մեր և ըստ խորհուրդս ի գիշերիս հայսմիկ և համենայն ժամանակի, որպեսզի առաջնորդյալք հանցավոր կենցաղույս ժամանեսուք հավիտենական երկնից արքայության քո, զոր պատրաստեցեր ի սկզբանե աշխարհի սրբոց քոց, և ըննոսին գոհանալով փառավորեսուք ըստ Հայր և Զորդի և ըստ Սուրբ Հոգիդ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Տեր լույս իմ և կյանք իմ ես ում է երկյաց, Տեր ապավեն կենաց իմոց ես ում է դողացայց, Ի մերձենալ առ իս չարաց ուտելս մարմին իմ, Նեղիչք իմ և թշնամիք իմ նոքա տկարացան և անգան, Թե պատրաստեցի ի վերա իմ պատերազմ, ոչ երկիցե սիրտ իմ, թե հարիցե ի վերա իմ ճակատամարտ, Սակայն և այսուհիք ի քեզ Տեր հուսացա, Ըստ մի խնդրեցի տյառնե և ըստ սույն աղաչեմ, բնակել ինձ ի տանտյան զամենայն ամուրս կենաց իմոց, Տեսանել ինձ ըստ վայելչություն տյառն և հրաման տալ ի տաճարի նորա, Ծածկյաց զիս ի խորանի հյուրում հավուր չարի, Ընդ հարկավ արար զիս ի ծածկույթ խորանի հյուրում, Փառք Հոր և Որդվո և Հոգւոյն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Նայացեր ով հայրդ գթած, եկա ստեղծյալ գործս սեռաց, և սպանագս հրեշտակաց, Lord, do not turn your face from me. O beneficent Lord, I beseech you, be my helper, O Lord. Do not despise me nor forsake me, O God, my Savior. Աղաչեսուք ամենակալ Աստված, և խնդրեսուք ի նմանես առաքեսես հրեշտակ խաղաղության, որ եկյալ պահեսես մեզ երկյուղական գիշերից և ի դիպական խռովութենե, ամբողջ վայելովս հոգի ևս մարմին մեր մինչև ի կատարումն ժամանակի ամաց մերոց, ամենակալ Տեր Աստված մեր կեցուսե և օրհնեսի։ Շնորհատու բարյաց, ամենայնի առատ անմահ Տեր, աղաչեմ կզքեզ, փարատյա հանցանց մերոց զաղջամղջին ևս խավարային խորհուրդս, ի պատրանաց բանսարկվին պահյաս մեզ, և շնորհյա մեզ հավատով ապավինիլ համենասուրբ երրորդությունդ, ի Հայր և Որդի և ի Սուրբ Հոգիդ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Երանյալ են անբիծ ճանապարհի և ույք կնան հորեն ըստ յառն, երանի ույք քննեն ըստ վկայություն նորա, բոլորով սրտիվ յուրյանց խնդրեսեն ըստ նա, ոչ թե ույք գործեն զանօրենություն ի ճանապարհս նորա գնացեն, դու պատրաստեցեր ըստ պատվիրանս քո, ի պահել ինձ հույժ, երանի թե հաջողյալ էին ինձ ճանապարհքին, պահել ինձ արդարությունս քո, հայնժամ ես ոչ ամաչեի, իսկ ուշանալ ինձ ի պատվիրանս քո, Փառք Հոր և Որդվո և Հոգւոյն Սրբո, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Եկենացեք։ Մարդոցն անգուցելոց Քրիստոս Աստված, արահանգիստ և ողորմություն, և մեզ մեղավորացս շնորհյա ըստ թողություն հանցանաց։ Եվ ևս խաղաղությանս Տեր աղաչեսո, վասն անգուցյալ հոգւոցն աղաչեն սուքս Փրկիչն մեր Քրիստոս, զիս նոսան դարդարսն դասեսե, ևս մեզ կեցուսե շնորհի ողորմության յուրո, ամենակալ Տեր Աստված մեր կեցո և ողորմյա։ Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա, Տեր ողորմյա։ Քրիստոս, Որդի Աստուծո, անոխակալ և բարեգութ, գթա քո արարչական սիրովդ, ի հոգիս հանգուցյալ ծառայից քոց, հիշյա հավուր մեծի գալստյան արքայության քո, արա արժանի ողորմության, քավության և թողության մեղաց, դասավորյալ պայծառացոն սուրբս քո ընդհաչակողման դասուն, զի դու ես Տեր և Արարիչ ամենեցուն դատավոր կենդանյաց և մեռելոց, և քեզ վայել է փառք, իշխանություն և պատիվ, այժմ և միշտ և հավիտյանս հավիտենից ամեն։ Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս, ամեն։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցե արքայություն քո, եղիցին կամք քո, որպես յերկինս և յերկրի։ Ըսած մեր հանապազորդ տուր մեզ այսօր, և թող մեզ ըսպարտիս մեր, որպես և մենք թողունք մերոց պարտապանաց, և մի տանիրս մեզ ի փորձություն, այլ փրկյաս մեզ ի չարե, զի քո է արքայություն և զորություն և փառք հավիտյանս, ամեն։ Օրհնյալ եղերուքի շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթայք խաղաղությամբ և Տեր Հիսուս եղիցին ձեզ և մեզ ամենեսյանս, ամեն։